Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Emmanuel, nga iti agdama kat adda iti pagilian nga Australia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Velasquez family ti Sitio Bubor na Gilian La Union. Anak ko ani Princess kan lakay ko ani Marco ti Germany from Imelda Velasquez. Shout out kada Jasmine Rivera, Aida Garcia, Julie Nida Niveras, Chelaija Habad kan Geraldine Larocco. Pating family ti Isabela, Sugitan family ti Baggaw, kan Jose family ti Barukbok, Quezon, Isabela, from Juliet Sugitan. Rumbawa ang Batali family ni Tatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel, from Melanie Rumbawa. Anak ko ani Kobe, Mamang Meding Cruz ti Lingsat, Santa Maria, Ilocos Sur. Daddy Jason Dulay ti San Juan, Ilocos Sur, from Sarah Jane Cruz. Corpus Kasuga kan Tolentino family ti Rizal, Santiago City, Isabela, from Roland Corpus. Alonso Tanyesa kan Malyaga family ti Alacapan, from Nestor Cuse Alamo ti Apari, Cagayan. Shout out kada Carolina Villanueva Manangan, Elena Antonio, Jenjen Santos, Leonora Bautista kan Eileen. Bolosan kan Leda family ti Bulbulala, Balawan, La Union, from William Bolosan Sr. Laigo family ti La Union, from Ezekiel Laigo. Primero kan Paras family ti Kayasan, Kamiling Tarlac, from Raquel Paras ti Hong Kong.
Bulasket ken Bangaw na family from Samson Bulasket. Shout out kada Susan Ronquillo, Violeta Tabin, Ana Delfin, Belinda Ramos, Flori Castañeda ken Oscar Estipular. Kastamat da Imelda Cabang ken Jaylin. Makablaawan pa'y da Sally, Maricel, Badeth, Maylene, Ate Ruby ken Ate Melda, Dayan, Ryan, ken Nicole, ken ti Corpus family from Rowelyn Corpus. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Emmanuel. Dear Manang Emmy, naimbag na oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan nga Emmanuel. May saak nga OFW nga iti agdama kat adda dito'y Australia. Sa nga pulon atawan ko ang trabaho iti day ti apagilyan, kat makunak anasaya at matinagbalin abu nga ti panagsakripisyo, tadandanin agturpos ti kakaisuna nga anak ko. Amo ka makaibati iti adal ti pakasaritaak nang runa ita a Paskwa. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Hello Jessica, bakit? Kumusta kayon kanihana? Hello, Eman. Nasayaat kami mo't ditoy. Adar aramida ni Hana a project da school. Si Kangay, kumusta ka mo't dan? Kastoy, medyo nabannog. Ngam okay lang. Tapara kada kayo matiti anak tatar aramidak. Mabalin ka da makasaritak ni Hana. Sige, mabit lang nga rod tayo ba? Ni, aday tamot kaya man. O masidagan ditoy. Oh, atuyan ti anak ta Eman, kasarita mon. Hello, Daddy. Kumusta kan? Hello Hana, anak. Okay ak ditoy. Kumusta ti panagadal mo? Okay, mat Daddy. Nangato ka na ti grades ko. Kuma, nakaawit ka, Daddy. Mayiliw kami unayan kan ka. Pasensya ka na, anak. Amo ka na bayag basita na jak nakaawid. Ngam araramidak da ito'y para kada kayo ka ni Mamim. When Daddy, ngam kuma, itapas kwa, makaawid ka, tapno kompleto tayo ita a Christmas. Amo ka na rigat isasaadan tayo tagin na dayo tayo kat nga rod, anak. Ngam di kagdanag. Bumawi akto kada kayo ka ni Mamim. Maminsan laang mati Christmas, Daddy. Makaawid ka kuma. Ngamin, umapalak ka dagiti kaadalak. Kompleto da tunggal Paskwa. Maawatan ka, anak ko. Ngam jak may kari ang makaawid hak. Amo mo tandi trabaho ni Dadim. Basta laglagi pa mga ipatpatag ka unay, anak ko. Oray saan tayo nga kakadwa itapas kwa. Alan, anak. Isublim nga rodan ka ni Mamim ti cellphone. Takayat ko pa kasarita. I love you, Hana. Anak, apay asaan ka matagtagari? Ada ka di parikot mo? Pampanunutak namin ni Daddy, Mami. Kunakon kat. Nga maawatan ka, anak ko. Iso na lang ang tarumbang matapanunutam no apay nga aday adayon ni Daddy mga agsaksakripisyo. Amo ka para kada tayo aramida ni Daddy. Ngam naman minsan, nagrigat nga minapanunutan nga adayon ni Daddy nang ronan no kasto nga ada okasyon. Amok anak, nga masapul nga aganos ta, para iti masakbayan tayo ti aramida ni Dadim. Kang ronaan na, para ken ka, Hana. Umapalak namin kadagiti daddo maagagayam ko, Mami. Basta Christmas, kumpleto da. Sana kas kada tayo. Kasla saan tayo a pamilya? Anak, saan mo a panunutan dayta? Ti pamilya kat agtalinaad a pamilya, uray adayo tayo iti tunggal maysa. Ngam anya ti ammom, amang ano mapalubusan tumatlaang nga agawid ni Dadim. Amang ano kayat natalaang asorpresaan. Sapay ko Mami, talaga kayat ko nga da kumadito ni Daddy, intun kaaldawan ti Paskwa. Basta, saan ka maawanan itinamnama anak ko?
Ngam ikari nga agbalintulata na ragsak ti Christmas uray awan ni Dadim. Thank you, Mami. Sorry numalmal dayak. Okay lang anak. Ala, ingka maturugan tani. Umadala man ti Rabii. Saan aron ba nga agpuy-puyat ka, anak ko? Ay na, excited ako Hana. Nagadutin man ka ni Jibalay minton Paskwa. Ken sumangpad dagiti kakasinsin ko nga di probinsya. Sigurado akas lang to piyesta manin Jibalay. Sika nga yan anya ti plano yung ita Paskwa? Ijay kami laang balay ka ni Mami, Noel. Ha? Ala, apa yan naliday ka? Dandanin Christmas. Rumbang kumanaragsak ka. Tiyak namin na mo, na makaawid itapas ko ni Daddy. Ni, apa yung matasaan? Ado ka no tilapas da trabaho. Amumot nga day di abroad, saan ka di? Di ka kadipay lang na irwam? Di mat ko na mga da talaga dagiti Paskwa nga awan ni Daddy? Nairuwamak mo't kit din. Ngam ko ma, uray no kastila nga okasyon na makaawid ni Daddy. Anya tamom, ang mga no kaya't nakalaang nga sorpresaan ni Daddy. Kasla nagrigat mo't ngamin timang namnama, Noel. Amom Hana, ura adayon ni Daddy. Masigurado kapatpat gan nakalaunay. Amok day ta. Ngam sabali ngamin no ada dito ni Daddy. Sa bagay. Ala, di ka nagliday. Kas itinako-nakon. Anya tamom, ang mga no day ti Paskwa kat agawid ni Daddy. Sapay la ko man, Noel. Ay, naimbaglangan. Tadda ka amang palpalagan iti barukong ko. Hello Jessica, kumusta kayo ko ni Hana? Naimbag mo talakaawag ka manan. Okay laang. Ngam ni Hana, naliday pay lang aging gaita. Manipod na udi pa nagsarita yung agama. Apay man naya? Amumwet nga umadanin ti Paskwa. Talaga kayat nakamakadwa ti anak ta iti dayta nga aldaw. Oh, amok dayta. Ngam pasensya kayo na talaga. Amo mo ti trabaho ko dito itang runa ita. Talagang adutinas ka ni Aring Pasmi. No siyak, maawatan ka. Tamukat nga ruti sa adom nita. Sana kas ka rin na makaawid ka. Ngam, nagrigat nga rot para iti anak ta. Amumutan. Adan nakam na. Iso nga amunan ti agbirok, tunggal ka kastoy nga aldaw. Sana kasi di ubing pailaan nga, okay laang nga uray awan ka iti dan nami. Amok dayta. Ay, talaga nagrigat mo't dayti para kanyak. Diyak kay tagkari. Nga maramidag ti amin. Barang mapalubusan akmat lang agbakasyon. Ay, sapay ko mga rod. Talaga aday tati tartari gagaya ni Hana. Jay makaawid ka kuma iti daytoy a Paskwa. Ulitak bakit? Diyak kay tagkari. Ngam kitaek no anya ti maaramidak. Nagrigat ti sasaaden ti maysa nga OFW akas kanyak manang Emmy. Nang runa no adda sumangbay nga okasyon adyak makaawid.
Dumagayam no dumadakkelan ken addan nakam dagiti anak. Kasla ko makanihan nga anak ko. Amunan ti makarik na itila dingit no jak makaawid. Nagdagsen arik naan manang. Ngam awan maaramidak nang runakat istrikto ti pagtrab-trabahwak dito'y Australia. No maira na asaan ang mabalin ti agbakasyon kadagiti napapatag nga okasyon, akas iti Paskwa, talaga asaan ang mabalin. Ngamjak mapukpukawan iti namnama, takayat kumot a talaga ang makaden na ti aginak, iti umada ni idin a Paskwa. Ay, talagang agkakanatan dagiti mangmangga na sa miwa nga para Pasko. Sana na malapdan. Nagfailak man iti bakasyon ko iti trabaho. Sapailak ko mata mapalubusan ak nga agawid. Nakasapulan nagtrabaho ak iti 12 oras. Aramidag. Jaketa maupay ti anak ko. Narigat namin taag kari ang makaawid ak. No, sa anak mo't asigurado. Ado ngamin at talaga ti trabaho no kastya panawan. Masya anak pa din ka ni Jessica. Kakaasi na mga ay ayo ita anak mi. Ngam kaskas di analiday latta ka numot ni Hana. Tunggal malagip na nga mga nusana ka makaawid. Orayag ti desisyon ti amami. Barang no mapalubusan akmot ni agawid para iti umadanin a Paskwa. Ay, apay nga Jessica. Kanayo na mapaliiw ko nakalidliday di Hana nga apo ka. Ay, wan nga rod tatang. Nang rugiday ta itinaudi pa nagsarita da nga agama. Apay aya. Kasano, namnamaan na makaawid ni Eman iti day ti Paskwa. Ngam saan asigurado no mapalubusan ti asawak nga agawid. Ado ka no ngamin ti trabaho da. Iso asaan na maikari a makaawid. Ay, kadkasta talaga dagiti obeng, Jessica. Marigatan da pala mga wat iti kakasta abanag. Hanggang nakarkaron anarigat para kan ni Emmanuel. Nang ro na no amuna analiday ti anak na. Wan nga rod tatang. Ngam imbagak mo ta siya kung ti makaamoy ti anak mi. Tapno saan aday ta ti pampanunutan ni Eman. Amo ka nagrigat ti agmay-maysa. Kan mayadayo iti pamilya na. Porno day ta anak ko. No mabalhin, talaga saan akayat ni Eman ti umadayo. Ngam sayang ti oportunidad no makapahan ka nagtrabaho iti balasiw tao. Iso nga ore agkad-kadirik na ti masakbayan yaw ti pinanunot na. Pudno day tatang. Ay, nagrigat mat ngamin ti biyag di ti pagilyan tayo. Ado ti saan ang makastrak iti trabaho. Isa tarigagayan da talaga ti makatagad iti abroad. Alakit kasaritam anaimbag di anak mo, Jessica, ha? Ambok amaawatan ng tumutlaeng ti amin.
Apay nakalidlid ay kalata. Dandanin ti Christmas. Dagiti daduma kay ayam ta, nagraragsak da. Naragsakak mo ta. Kasano naragsak ako nam? Kita man no. Kasla na kauno na ti pampanunutam. Paya takit kita ang dagiti agaya makaruba tayong ubing. Noel, Apay nga min, Hana. may liwak ngamin na talagan ka ni Daddy. Ay, ni Tito Emmanuel manan? Talagan saan ang makaawid ni Daddy inton Pasko. Awan mo't ngamin ti bagbaga ni Mami. Isumot lagayam analiday ka manan. Anya tamom, ang mga no kaya't nakalaya nga sorpresahan ni Dadim. Ang mga no kilata sa mga patintun aldaw ti Paskwa. Sapay la ko matakas tangagpay so Noel. Jakon mang namnama. Kanjak mo ta nagdamdamag ka ni Mami. Basta ti panunutam, oras sana makaawid, kanayan nakapampanunutan ni Tito Emmanuel. Ngamin, napatag kaunay ka ni Dadim. Isong amay kakit din, mapantama kay ayam, tapno mapunas ti panaglidliday mo. Hana, apay asaan ka pa nakaturog? Rabiin, anak ko. Mailiwak namin nunay ka ni Daddy, Mami. Talaga kayat ko ang makadwa ita Pasko. Mailiw matunay kan ka ni Daddy, anak ko. Kanayon na nga ibagaday ta kanya. Nupod no mailiw kanyak. Apay nga rod asaan nga agawid. Nang runa ita Pasko. Hana, maawatam ko mga agtrab-trabaho ni Dadim iti adayo. Sana kaslakan na nga agawid. Nang runa no adu ti trabaho da. Apay ngay dagiti daddo maakaklase kan gagayem ko. Makaawid mo dagiti Daddy da. Kas kumakan ni Kayla. Sigurado ka nung agawid ni Daddy na ita Pasko. Saan nga min nga agpapada ti kasasaad dagiti adda iti abroad, anak ko. Iso ang masapol nga maawatan ta ni Dadim. Sana bale, tauray sana Pasko, no makabakasyon, makaawid lat ta ditoy. Ita ko maapasko Mami. San abale, ta ipatulod na kano tinapintas a regalo na kan ka. San importante kanyak ti regalo, Mami? Tinapatag, adda dito ni Daddy, tapno makita mo't dagiti gagayam ko, nga adda Daddy kakadwak nga agpa-share inton Christmas. Ala, ikararag ta day ta anak ko. Anya ti amuta, ang mga no adda milagro ang mapasamak kat mapalubusan ni Daddy mga agawid. Kanayon mo't nga ikararag ko day ta ni Jesus, Mami. Matlagayam. Urayam anak ko, no anya ti sungbat ni Jesus, iti ikarkararag mo kenkwana. Kanayon nga awagak ti asawa, bayat nga ururayag ti desisyon ti pagtrad-trabahwak, no mapalubusan ak nga agawid manang Emmy. Inaramid ko ti amin. Nagtrabaho ak, itinalablabas ngam ti oras ti trabaho, tapno malpas ko dagiti kasapulan nga ilepas ko, tapno makapagbakasyonak. Kanayon ko ako mustaan ti anak mi, ngam kaskas di nga isulat ta ti ipadpadamag kanyak ti asawa, analiday ti anak ko. Nagdagsan ti riknak iti day di agundaway manang. Numabalin la ko maatumayabakon, tapno makagtengak adagos di ta Pilipinas. Inaramid ko kuman. Nupay kasta,
Saan ka nagsardeng nga umawawag iti asawa. Hello Jessica, kumusta ni Hana? Kasmot lang iti sigod awan nagbaliwan na. Ngam di ka agdanag, siyak ti makaam mo. Sapay ko mata mapalubusan tapno makaabot iti kaaldawan ti Pasko. Kanayon mi nga ikararagday ta, Eman. Manipod kasta ti jarta anak ta, jakod makatorturog. Kanayan na mapanunot ko ni Hana. No, kasano ti panagregat na nga agawid ako ma. Nakarkaro pa'y kanyak. Kailiw kayo unayin iti anak ta. Kailiw da kamot unay yun. Madanagan nga rod ni tatang tunggal makitkita na ti apo ko na amalmalday. Iso asaan tayo nga agsardan. Ikararag tayo asapay ko mata makaawid kamot laang, Eman. Wan nga rod Jessica. Tani, talagang umadalin ti Pasko. Kaya't kayo mo't kumama ka din na iti daytang aldaw. Wan gayam. Kasarita nakano ti boss ko. Sapay la kumaa, tapos itibo ti resulta ti in-file ko a bakasyon, tapno makaawid Iyawag ko adagos kan ka, no anyaman ti banagan ti pagsaritaan mi iti boss ko. Ngay ti madamag, Jessica. Nakasaritam ka din ni Eman. Wen tatang, nagsarita kamin. Kaawawag namanan itay laang. Kat na imbag adamag. Makahawid ni Eman, tatang. Ay na, nagsaya aton ngay anak ka. Ay kamaudyanan na. Matungpal mo't lang ti tartari kagayan ni Hana. Wen nga rod tatang. Nga jak pa'y kayat nga ibaga ka ni Hana. Kaya't ko ama sorpresa iti idadatang ni Eman. Ay wala. Ay nakasla makit-kita kung ti kinaragsak ni Hana inton makita na ti amana. Wan nga rod tatang. Kaslaak na ikatan iti siit iti barukong ko. Idi imbaga ni Eman ang napalubusan nga agawid dito'y Pilipinas. Mala, ay kagsagaan na tayo ngard di saan amakadlaw ni Hana anak ko. Wan tatang, talaga akasta ti aramida. Tuya balay, tay na turong. Anak, anya ti kayat mo ang maisagana inton Noche Buena? Ore niya, mami. Awan mo ti kayat ko. Sigurado ka? Ore di spaghetti wenno di hamon a paborito? Takayo latan ti makaam mo, mami. Apoy kasla awan ganas mo, anak ko. Umadanin ti Paskwa. Mangmangag mo mat siguro ti maipatpatangatang iti radyo ti kaaruba. Iso nga ibaga mo no anya ti kayat mo, tapno iso ti maisagana a pagsasangwan tayon to. Ore anya ti may sagana, mami. Kurang latta, taawan mat ni daddy. Maawatan ka, Hana. Ngam di ka kumamaawanan iti namnama. Talaga siguro asan ang makaawid ni daddy. Paskwanton, ngam awan pa'y damag no agawid wenno saan. Mala, saanan aday ta ti panunutem? Saan abali ta adda kami mat ka ni Lolom? Saan ka di? Apay, saan ka naragsak? No da kami ka ni Lolom ti kaduam inton Paskwa? Naragsakak mat, mami. Ngam may mayat ko ma no adda ni daddy. Sam ita puso, ala kobrador, agkutik-kutika. Di
di ka tumugaw, ngem tumakder ka. Tawatem tait den danana. Nakatulog, agmurmuray ka. Anya nga iti matamag, Jessica. 24 itanti mabilang iti Disyembre. Bisperasan ti Paskwa. Agkakanatan dagiti samiwang apang Paskwa. Kano ngay asumangpot ni Emmanuel? Ita nga aldaw di sangpot na tatang. Nang saanan ang nagpasukon iji airport, tapno saan kano ang makadlaw ni Hana. Apag husto a sumangpot dito'y lugar tayo into Noche Buena. Ay na! Naimbagla ang tanapalubusan nga agawit. Sigurado ang maragsakan to unay-unay ni Hana. Sigurado day tatatang. Kaya't ngamin a sorpresaan ni Eman di anak na. Di na pa'y ngamin masigurado idi no makaawid. Isungawan na dakdakamat na kanihana. Talaga nga kagamaan na, tadi na kaya't amapaay, wano maupay di apaw. Sapay tonggal malagip na ti ama nakit saan na matagtagaray. Kasla kanayaw na maimay-mayan. Saan itan tatang? Nang runak at matungpalan tikid daw na makaawid ti ama na. Ay, anya ayat ti maisagana, tatulungan ka na anak ko. Sige man nga rod tatang. Amin a paborito ni Hana. Iso timpay sagana ti amana para iti Noche Buena. Alang nga rod, rogyantan anak ko. Tapno nakasaganan ton ti amin, sakbay adumtang ti Noche Buena, kanti isa sangpat ni Emmanuel. Di ka mag-Diyos tiyag nina. Tada panggep ni, nga umay tuwag pidua. Umay kam tumanen, kada kay makipaskwa. Ket sapay ti Diyos, tadi kay maumpuma. Paskwa nagasa. Hana anak, nakasaganan ti makan a pagsasangwan tayo into Noche Buena. Apaman nga agalas 12 iti nga trabii, rugyan tayon ton ti agselebrar. Mami, Amok ti pampanunutem. Talaga kayat mo ang makadwa itapas ko ni Dadim. pudno dayta, Mami. Kaano nga tayo mapasamak manan dayta? Kasimot ni Daddy nga agmay-may sa ijadayo. Pudno ta ko nam anak ko. Naimbag ka data, taadata adwa ditoy, kan adapay ni Lolom. Iso arumbang anaragsak kalata. Mami, adag tuk-tuk-tuk. Asino nga to dayta? Ada ka din namaan niyo abisita tayo ita? Ni, awan mo anak ko. Ni apo mo lang ti kadwata inton madamdama. Sige, sikanti mapan manglukat, Hana. Wan, Mami. Paskwa pasantaken, ket nagasawmisen. Talad aldaw, anak nuan, ragraksan. Lapuno na Hello, anak! Ha? Daddy? Da kayo ka din agpaiso? Wan anak ko, siyak ba ito eh? Ni Daddy. Daddy! At yaman nakta nakasangpot ka. Paunaga mo ni Dadim anak ko. Sigurado ang nabanog day tayo ti biyahe. Umay kan, Daddy! Umunag kan! Umay kan! Lapuno sen takararo ragsak nagpayduma taita ketal daw ti Paskwa.
Saan ka anak lahat ang nakakita ka ni Daddy Itay? Ha? Kinapudno na Hana, anak. Amo ni mami masumangputa kita. Ngam kinunsabos ko adi na ibagbagakin ka, takayat ka sorpresain. Pudno ti kinuna ni Daddy, anak ko. Nagsaur ka, Mami? Kasta unay tiliday ko, tati amok, uray anya ti aramidek, saan ang makaawid itapas ko ni Daddy? Ngam adda akon, anak. Kat kompleto tayo namang celebrar iti Noche Buena. Agyaman ak, Daddy? Putpat gan kayo unay ka ni Mami. Patpatgan ka mo't unay, anak. Ala, agi na nakapay eman. Amok anabannog ka iti biyahe. Ay na Jessica, napunas amin na bannog ko, apaman ang nakita kayong agina. Nakaragragsakak launay, bakit? Kasta kami mo't eman. May samanan daytoy akararagsakan a Paskwami nga agina. Gusto ti ko na ni Mami, Daddy. Mamati ak, anak. Iso nga ipapas tayo tag-celebrar iti dayting okasyon. Celebraran tayo ti panakayanak ti Mesias. Basit ket agpanayon ka, no adu agdiyos tiyagina ka, alanana di mo ka dibilbilang, perdisyon ay papaskwang, no di kanton masupapakan, pinto Diyos ti pagurayan. Dandani mapukawan akon idi itinamnama manang Emmy. Ngamga po itinalaos a panagtalag ko iti na Marswa, nakaawid ak iti aginak dita Pilipinas, iti mismo a bisperas ti Paskwa. Sangsang kamay sa kami nga rod anang celebrar iti pannakayanak ti Mesias. Saan napulos nga impagarup ni Hana a makaawid ak. Tauray siya, kadyak sigurado no mapalubusan ak idi nga agawid, wenno saan. Iso na palaos ti panagyaman ko iti Diyos, tanapatgan tikid daw ko. Amo ka narigat at talaga ti sasaaden dagiti OFW akas kanyak, tasaan nga amin a Paskwa ket makaawid da, tapno celebraran da ti Paskwa akadenada ti pamilyada. Ti Paskwa ket panawen ti panagpipinateg, ken panagdadanggay ti tunggal kameng ti pamilya. Iso ang nalaos akin naliday ti Marikna, no saan kami amaikan iti gundaway, amakaden na ti pamilyami, iti kakasta nga okasyon. Iso ano maipaayan tayo iti gundaway, agyaman tayo iti Diyos, ta saan nga amin kat makapasar ti kastoy. Daytoy ti pakasarita akmanang, to'y pagayam mo, Emmanuel. Pagayam ko nga Emmanuel, iti damo apasat ti surat mo, talaga malidayanak, nang runa kat tarigagayan unay ti anakyo ang makadenada ka iti aldaw ti Paskwa. Ngam saan ka naawanan iti namnama akas iti kunam, kat nakarkaro ket di apinatibker mo ti pamatim iti Diyos. Inaramid mo ti amin, tapno mapatgam ti kiddaw ti kakaisuna nga anakyo. Husto ti kunam pagayam ko, adu kadagiti adda iti sabali a pagilyan ti makapaspasar iti kastoy. Ti saan da maikan iti gundaway, tapno makadenada ti pamilyada iti kasta nga okasyon. Kat saludo ak kada kayo, takabailan nyo nga ibturan ti amin, tapno maipaayan nyo iti nasaya at amasakbayan dagiti anakyo, ken ti pamilyayo. Sapay kuma ta ipaayan nakapay ti Diyos,
iti tibker ti pakinakam ken kirad. Tapno matungpal ti arapaap mo, anasaliwanwan a panagbiag para iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi